Hih mite lian lua mahmah, Kanaan mite lian lua mahmah, eite pen kau phe bang i hih manin ah zo lo ding hi cih tak ciang tua leh Pasian in ah maw, hih takah a kisam mahmah thu khat bang ci leh, i kampau tungtawn ah Pasian in na sem. I kampau i cih pen i lungsim sungah om khat ahih manin ah, khatvei tak ciang ah i kampau ziau hi a, ka lungsim sungah om kei cihte pawl zong hi thei lo maw. Hello, vekpi in ah i dam ciat ding nang lamen ing. Tuni takin zong Pasian thu le late khatvei kikum nuam hi hang. Topa in ah cidamna, thahatna, lungnopna le ama i hehpihnate, ama i itnate tawh ei teng tuam den a, haksatnate om lo hi lo a, tua haksatnate panin Topa in hong gumkhia den ahih manin ah, tua hehpihna, lungdamna, Topa in ei teng piaknate tuni-in ah khatvei amah tawh biakpiak khopna le ama thu le la sin theihna khatvei nei ding hi hang cih masa pen gen nuam ing. Tuni a i sin ding thulu pen bang hiam cih leh Pasian hehpihna pen phawk den ding thu tawh kisai. Hih pen thupi mahmah hi. I phawk loh tak ciangin ah Pasian in bang hiam cih pen khat veivei tak ciang kitel lo pahpah. Ahih kei leh i nuntakna Pasian lo tawh piang thei kisa kha pahpah ahih manin ah tuni-in ah Pasian i phawk theih nading ah Pasian hehpihna hong cinkepnate khatvei i phawk kik ding kisam mahmah. Topa in ah tuni-in ah hong lahnop thu ah bang hiam cih leh Israel mite tungtangin Pasian i hoihnate Israel mite in ah a phawk loh tak ciangin dawimangpa khemna a kia pahpah. Pasian i a thahatna le Pasian i vangliatna, Pasian in amaute tung a picinna, a thumaannate amaute in ah a phawk loh tak ciangin ah a nuntakna uh ah paikhial pahpah hi cih pen i theih ding thupi mahmah. Tua banga ei zong i nuntakna Pasian thu le la tawh i nuntak ding pen thupi mahmah hi. Topa kammal sim nang nei ding hi. Koi tak kimu thei hiam cih leh Joshua a lian 4 tang 23 pan 24 ah kimu thei hi. Bang hang hiam cih leh eite in i kantan khit masiah Topa note Pasian in a kansak San Tuipi tungah a bawl bangin Jordan gun na kantan khit matengun Topa note Pasian in gun tuite a kangsak hi. Tua bangin leitung mi nam khempeuh in Topa khut a thahat lam thei ding uh a, Topa note Pasian a kihtak tawntung nading uh ahi hi, a ci hi. Maw, Topa Pasian pen i kihtak tawntung ding cih tak ciangin ah dawi bang, sa bang, kau bang a kihtak nading hi lo in ah bang hiam cih leh Topa tawh kilemna, ahih kei leh Topa thu le la pen i theih den ding thupi cihna hi ve. Kihtakna i cih pen sapi, vompi, kau banga kihtakna hi lo zaw a, Pasian thu le la bang hiam ci a mi khat i thu i theih nop tak ciangin ah, mi khat pen bang ci, lawm le gual i deih tak ciangin ah, ei zongin ah i tangval lai, i nungak lai in ah pasal i zon tak ciangin ah, i kihtak cih tak ciangin ah bang hiam cih leh amau pen bang hiam, amau bang ding hiam, kei tawh kiteng leng bang a ci tam ci a i kantelna le amau tawh nuntakna i paikhop theih nadinga i hanciamna cih thu danin ah tuni-in ah la zaw leng cih pen hong gen nuam ing. Tua leh bang hangin ah eite in ah a beisa thupiangte pen memory ci-in ah phawkkikna kisam hiam cih pen hih tak i en ding hi hang. Phawkkikna kisam mahmah. Hih tak ah thu tomno khat hong gen a, ni khat ni tak ciang e John a kici mi khat pen mi point ah meisan hong kan tak ciangin ah police ten delh in ah, police ten ah na license pia in cih tak ciangin ah license pia. Tak ciangin ah nang pen bang na sem na hiam, bang na license pia lo na hiam a cih tak ciangin ah tua John in ah ka license pen ka zum a nusia hi ing, kei ka license nei meng, hei, motor hawl zong siam mahmah ing, a kum 20 kum 30 bang hawl khin ing a ci hangin ah palik pan ticket maw, dan ngoi pia in ah, he o, hih pen thu na sin theih nadinga tuition fee dan in ah na tuat in ci-in ah palik pan ah tua ticket pen pia hi. I cih nopna bang hiam cih leh mihing pen i theih loh man hi lo, i hai man le i bang khem i hih zawh loh man hi lo in ah khat veivei tak ciangin ah bang kimangngilh thei maw, kimangngilh thei. Tua mah bangah Pasian thu le late zong khat vei i mangngilh tak ciangin i theih kik kik theih nadinga dena cih i sin kik kul. Dena pan palik pan ah tua John kiangah cih mah bang, hih na mangngilh loh theih nadinga na sin nadinga na tuition man ding ci-in ah na pia in ci-in ah a gen tak ciangin ah tua John in zong tua pen a fine pen a piak kul hi cih thu tawh kisai in ah eite nuntakna zong thu khat peuh i sin ding tak ciangin ah i mangngilh sa ahi zongin ah, i theih loh, i phawk loh man ahi kei zongin ah, bang hiam, khat veivei tak ciang Pasian in thupha tampi hong pia in ah, kingeina seh i hih tak ciang Pasian in a zong ung sinsak kik kik thei hi cih pen hi takah kimu thei hi. Tua manin tuni-in ah hih phawk kik ni i cih tak ciangin ah a khiatna tampi tak hi om hi. Bang hiam cih leh Pasian in ah eite tung ong hoihna, eite tungah ong sepna, ong bawlnate i lungsim sungah i phawk kik theih nading hi a, birthday i bawl tak ciangah i nuntakna ah, mate, nuntak kum hizah ka nuntakna cia i phawk kik dan mah bangin ah, tua banah a zi pasal neite in ah anniversary ci-in ah kum tampi tak a kiten khit uh tak ciangin ah sui yatu ngui yatu cia a bawlna uh pen bang, amau khat le khat a pumpi a ngakha a ngaihsutna uh a kipiaknate a kiphawk kik nading a bawlnate uh hi a, tua mah bangin ah Pasian in ah zong Israel mite tungah, mate, hih memorial phawk kik theihtheih nading a kum 40 sungah na paipaisak hi in ah, amau phawk kik theih nading le a sin theih nading uh a kum 40 tak ong sawt hi. A taktak in ah nipi 3 sungah pen Kanaan gam a tung thei lua. Bang hiam cih leh amaute up loh man a nipi 3 a Pasian in zong hih sipaite, galvil dingte a va sawl tak ciangin tua mi 10-te na um lo. Topa, hih mite lian lua mahmah, Kanaan mite lian lua mahmah, eite pen kau phe bang i hih manin ah zo lo ding hi cih tak ciang tua leh Pasian in ah maw, hih takah a kisam mahmah thu khat bang hiam cih leh i kampau tungtawn a Pasian in na ong sep. I kampau i cih pen bel i lungsim sungah om khat ahih manin ah, khatvei tak ciangin ah kei ka pau ziau hi a, ka lungsim sungah om kei cihte pawl zong hi thei lo maw. Amaute pau hangin ah, a kampau hangin ah amaute kum 40 bang sawt kik a, tua khit a tawpna ciang zong Kanaan gamah a lut ding uh tak ciang zong sipai a gamvil dingah mi paisak le, tua tak ciangin ah Joshua le Caleb in ah Pasian hoihna le Pasian i hatna, Pasian eite zong gumkhia hi, San Tuipi ong kantatpih hi cih khawng tawh amaute lungkhauh taka eite na hih Kanaan minamte zo ding cih tak ciang amau ong zo kik. Tua manin Pasian in ah tuni in ah ong deih pen bang hiam cih leh i thahat kik nading le i gal zawh kik nading, Pasian tawh kinai kik theih nading a nunglam a thupiangte pen khat i phawk kik a tha i lak kik theih nading Topa in ah tuni in ah ong deih hi cih pen ong gen ahi hi. Tua bangah i phawk kik tak ciangah eite Pasian i omna ah kitung kik hi cih pen i theih ding thupi maw. Pasian i omna i cih pen koi teng? Khatvei tak ciang miatmauh daw ci-in ah, tu laitakin ah khitsa mah miatmauh daw ci-in ah lasa in ah nasia taka emotionally ah, mate, Pasian ngaihsun ah, Pasian kiangah, Pasian i huzap sungah om ing cih khawng tawh khatvei ciang mite in ah kingaihsun. Ahi hangin ah hih takah biblical takin a gen ni ciang miatmauh daw i cih, the presence of God i cih pen bang hiam cih leh Pasian thu sungah omna hi ve. Maw, Pasian thu sungah omna. Bangzah ta na lungsim sungah Pasian hong om hi na cih hangin ah Pasian thu le la tawh na ten kei leh hih pen Pasian i present, Pasian i miatmauh daw, ahih kei leh Pasian omna om hi lo hi teh. Tua manin ah Pasian i thu le la i cih pen bang? I gengen sa mah bangah Pasian i moral law, khuak nei khempeuhte in ah a neih ding uh thu 10 cih pen moral law hi ve. Maw, hih bangah thu maimai a, zing ciangah Sabbath ni in ah an huan lo ding cihte pawl pen moral law hi lo. Tuate pen civil law maw, tuate pen ki-ukna law hi in ah. Hih moral law i cih pen intelligence ci maw, hih tu laitakin ah hih science lam a sinten nak tel mahmah ding, intelligence nei khempeuh, tua ngaihsut theihna, thukhen theihna, khentel theihna, ganhing dan hi lote khempeuh in ah a neih uh, tua intelligence a nei khempeuhte i neih ding moral law thu 10 cih pen Topa in ah ong piak hi. Hih moral law i cih pen leitung bup mi khempeuh in ah a theih ding a, ci mai ni in ah tu in ah Elon Musk te in ah set uh khawng bawl ding in ah, robotic, hih na khat peuh a bawl uh tak ciang, a install uh tak ciang a, maw, a thu pen a kibat kaih kul le, amau production pan a model kibang khat hong pai tak ciang, tua model sungah, tua model tu in ah ci mai ni in ah, tu in ah iPhone 17 hong suak in ah, iPhone 17 sungah ama model thak a omte pen a vekpi a a kibat kul. Tua a koih nading a zong pen amau i law, mate, a thu a paidan, a sindan pen a kibat kul. Tua bang leitung mi khempeuh pen Pasian eite hong bawl ahih manin ah ama thu le la tawh kituak. Khangnote ka gen theih zel mah bangin ah Australia zong 2 plus 2 pen 4 hi ve. Africa zong 2 plus 2 pen 4. China zong 2 plus 2 4. Mate, koi na pai zong, Somalia na pai zong 2 plus 2 pen 4. Tua pen bang hang, leitung khempeuh in ah tua pen bang hang a eite agreement nei hi a? Tu laitak a science te gen gen pen, mathematician te gen. Maw, hih pen thupi mahmah, bang hang cih leh hih 2 plus 2 pen 4 hi cih pen leitung mi khempeuh te in ah agreement i neih theihna, mate, lung kituak tak a hi mah hi i cih theihna pen bang, Pasian in ah hih moral law, moral intelligence hong bawlsak mana leitung mi khempeuh. Tua Pasian in tua intelligent khuak nei khempeuh ui le akte banga khuak nei lote hi lo mate, Pasian bawl a tuam vilvel ang bawl mihingte na mi khempeuh na installation hong neihna pen bang hih moral law, the Ten Commandments hi mawk hi ve. Maw, tua pen i tel theih mahmah ding thupi a, tua Pasian i miapmauh daw om khempeuhte pen Pasian thu sunga omte hi. Pasian thu sunga omte pen mate, bang hiam cih leh Pasian i nasemte hi pah hi ve. Tua mana Pasian nasemte i cih tak cianga tua leitung a zong Pasian nasem mi tampi takte om ina, Pasian i nasemte ina Pasian i thu sunga om ding. Hina Aaron i ciangkhut pen hong selna pen bang hang hiam cih leh, hih Aaron ciangkhut hong sel cih tak ciangin God's appointed authority and direction cihna hi ve. Tua Pasian i thu cih tak, tua Aaron ciangkhut sel cih tak ciangin Pasian nungta hi. Ama i makaihna, ama i sepna bawlna Pasian nungta hi. A nuntakna pen banga kilak? God's appointed authority and direction. Pasian i gelna, Pasian i ngimna, Pasian i thupiakna tawh nungta ding cihna hi ve. Maw taw, i nuntakna Pasian hong sel ding, Pasian i na hong sem cih tak ciang bang Pasian thu le la tawh nungta ding. Tua mah banga hih Pasian i thu, Pasian i omna ah eite na zui ding i cih tak ciang bang Pasian i provision, Pasian hong piakna munah i om kul. Pasian in hong paisak nopna munah i om kul. Mate, Pasian i presence, Pasian i miapmauh daw khansa ne cihna i hanga i nuntakna pen different direction a tuam, mun dang tuam ah eite i paikhak ding. Tua pen lauhuai mahmah. Tua pen the pot of manna demonstrate tua. Manna moh beel pen a bang gen hiam cih leh Pasian i thumanna, Pasian in mite a care-na le tak ciangin ah Pasian in mite cidam nading a deihna. Pasian cih tak ciang eite dam ding, cina den lo ding, mate dam ding in ah a hoih taka nungta ding cih pen hong deihna hi. Tua mana following God's presence cih tak ciang tua khempeuhte pen Pasian i deihna banga eite amah tawh kituak a, ama i deihna cih, Pasian i omna i cih pen bang, ama omna om teng pen ei a ding hi pah i cianga. Tua mana tua Pasian omna om teng pen en i san theih kei leh ei pen Pasian omna om hi lo hiang. A mawkmawk a lungsim sung Pasian in hong hopih cihcih bek tawh a piang thei hi lo mana. Tua mana Israel mite in zong hih the Ark of the Covenant cih mana, hih thukham singkuang pen hong zuihzuihna uh ah Pasian omna kilang hi ci. Thukham 10 a pai leh Israel mite zong a pai hi ta. Tua mana eite pen thukham 10 pai in ah eite pen mun dang a kipai thei lo maw. Tua leh Pasian miapmauh daw hi nawn lo, Pasian i omna hi nawn lo. Pasian i hong gen thute sang ding, Pasian i guidance, hong makaih nopnate, tak ciang hong piak nop thute, tua khempeuhte pen Pasian i hong makaihna a zui mite in ah Pasian makaihna, Pasian thu, Pasian la, Pasian i thukham paipaina eite zong Pasian omna om ahih cianga tua tengah i zui ding pen thupi a. Tuni in ah staying in God's presence open our hearts to obedience. Pasian omna ah i om tak ciangin ah Pasian i thu le late eite in ah bangci thuman nopna lungsim hong om ding. Tua Pasian thu i man nopna kei leh Pasian i miatmauh daw bangzah ta i sasa zong tu laitak pen miatmauh daw la pen tam mahmah in ah, ahi hangin ah tua miatmauh daw sasate Pasian i thu le late thuman nopna i nei hiam cih pen tuni in ah thupi mahmah hi. Tua mana Pasian in ah eite tawh hong omkhawm hi cih i theihna pen bang Pasian eite hong siangthosak hi cih tuni in ah a thakin zong a theih kul hi. Joshua lian 3 tang 5 sung bang na gen hiam cih leh, sanctify yourself. Cih bang nang le nang Pasian thu le la tawh kisiangthosak in. Bang hiam cih leh Pasian in zing tak ciangin ah na lamdang eite sung, nang sungah hong bawl ding hi ci-in ah hong gen a. Tua tekah thu nih mate a kilehbulh a pat hangin ah thu khat ah luang a, mate kipawl theihna om khat gen leng. The sanctification and wonders. Pasian i sianthosakna le Pasian i na lamdang cih pen kikhen thei lo maw. Pasian i sianthosakna le Pasian lamdang. Tuna mi tampi takte na tuna Pasian i na lamdang, Pasian i na lamdang cih. Ahi hangin ah tua sianthona tawh mate i nuntak kei leh Pasian na lamdang eite tungah bangzah tang om hanga bangci a hih tegel pen one relationship ahi ve. Kipawl theihna om kul. Tua mana eite sungah Pasian in na lamdang hong bawl tak ciangin ah koi banga hong bawl? Our heart must be right with Him first, ci ve. Eite lungsim pen amah tawh kituak ding thupi. Ama omna i cih pen, Pasian i cih pen amah zong thu mawkmawk tawh om hi lo e maw. Sikan mah tawh. Cih ciang bang thu le la tawh om ahi ve. Pasian thu hi a, thu in ah Pasian hi cih mah banga. Maw taw, Pasian pen a mawkmawk a i ut bangbang ei gamtat in ah Pasian in ah, hi lele, hi lele, hong ci ding khong khat ve ciang kisa. A tua pen i up lohna hi zaw ve. Pasian i up taktak le, Pasian omna i om le, Pasian pen eite na pahtawi nuam a, Pasian pen eite thumang nuam ngiat a, Pasian i lungsim tawh mantaka Pasian tawh i omkhop ding thupi mahmah hi. Hi takah God does a work in us before he does a work ci maw. Pasian in ah eite sungah na hong sem khin. Na lamdang hong sep ma a Pasian eite tungah tua na lamdangte i san theih nading, i kei le Pasian tawh kipawl theih Pasian na hong sem. Eite, he prepare us. Aman eite hong puahpha khin. Mane, sungtawng ah Pasian hong puahpha khin. Tua mana sungtawng ah Pasian in hong puahpha khin ahih ciangin tua na lamdangte, Pasian i nasepnate i muh tak ciang tuate na, mane, eite nuntakna ah a pualam ah eite na upkhiatna, mane, genkhiatna le Topa pen gumpa le gumpa sanna tawh Pasian nasep nopna le Pasian thuman nopna a pualam ah hong om kha hi cih pen i tel mahmah ding thupi a. Tua mana Pasian pen a lamdang mahmah Pasian hi. Amah pen a powerful ci mai ni. A vanglian mahmah hi a. Pasian in a Jordan gun pen, hih zahtak a Jordan gun kan ding cih pen mite in a lamen loh laitak Jordan gun pen aman hem kha ziau in ah, hei kha ziau in ah, a mite pen tawnsak in ah. Tua ciang Pasian pen Israelte tungah a hoih mahmahna pen bang hiam cih leh a cih khat thu, mane, promise. La sungah zong promise keeper i cih mah banga Pasian i cih pen amah pen promise keeper. Hong cih leh a sempa hi a. Aman hong cih khempeuh a mite tungah na sem hi. Hi thei lo ding hi mah taleh, ci mai ni in ah, aman na hong sem veve. Tu Israel mite zong Pasian in a nipi thum sungah Kanaan gam a paipih sawm lian ta in ah, ahi hang a um lo ahih mana Pasian in a taktak a hihte pen a cancel thei lua. Bang ci leh Egypt gam pana paipih haksa taka paikhiatpih in ah, San Tuipi khawng tan kanpih in ah, tak ciang tui a duh tak ciang tui kha khawng tui khum piangsak, tuamtuam piangsak in ah, nipi thum khit tak ciang um lo mawk uh ahih ciang a heh mahmah ding a cancel. Ahi hangin ah a promise pen bang Kanaan gam hong tun ding ei hi khin ahih ciang a, a tun theihtheih nading a kum 40 kivelvelsak, mane, gam sungah paipaisak in a thu hilhhilh den a, a palik pan ah tua hih mawtaw meisan kanpa kiangah hih pen na tuition fee ding hi ei ci a, a sinsak nop mah bang a, Pasian zong amaute a sinsak hi. Amah tawh kipawlpawl theih nading sinsak hi a. Tak ciang amah pen a siangtho le a vanglian makai hi a. Amah in ah mihingte in ah i hih zawh loh munah Pasian tha tawh hong hihpih hi a. Pasian in ah mihingte tangthu sungah, mate, na hong sem hi. Mihingte tangthu sungah ama mite pen hong makaih a, a hi thei lo mun, impossible situations, a hi thei lo thute zong Pasian in ah ama divine power, ama vangliatna, Pasian ahihna thu zang in ah eite dingah na hong sem ahi. Tua manin Isaiah 44 tang 4-na, tang 8-na bang na ci hiam leh, "Is there a God beside me?" Ka gei-ah Pasian om hiam? "Indeed, there is no other rock," ci hiam. Hih zahta Pasian i vangliatna sanga ka muanzawk ding om kei ci nuam hi ve. "I know not one." Kuamah om lo ding hi ci-in ah Isaiah in ah hih takah na gen ahi hi. Israel mite in ah Pasian i makaihna, Pasian i cihtakna le Pasian amaute tung a hoihna zong amau hong tel sam in, hih takah building a memorial ci-in ah Pasian in mun khat a tun uh tak ciangin ah God instructed Joshua tungah bang na gen hiam cih leh, minam 12 sung panin ah note i represent, note aiawh in ah suangtum 12te ciang un ci-in ah hih takah Jordan gun gei-ah na ciangsak. Tua Jordan gun gei panin ah Gilgal kawmkal ah tua takah suangtum 12, Israel mi 12te aitang in ah na ciangsak a. Tua suangtum 12 pen bel permanent memorial, a tawntung, a tawntung in ah Pasian phawk nading, a hih theih nading, generation to come, mai-a minam hong piang ding na tu na tate in ah Pasian makaihna pen bangzahta kip hiam, suangtum banga Pasian bangzahta kip hiam, kip hiam cih pen a theih nading ci-in ah. Tua ciang bang hang hiam cih leh Pasian in ah Joshua te, Moses te, Caleb te zang in ah San Tuipi te kanpih in ah, San Tuipi a pai vuauvua hih zahta kan theih nading thu bang om lo. Tua pen bel kangsak in ah Pasian in ah kanpih in ah, Jordan gun kangsak in ah kanpih tak ciangin ah Red Sea, San Tuipi zong kantanpih cih tek pen khang na khang khang un a tel nading in ah hih suangtum 12 pen hih takah a Jordan gun le Gilgal kawmkal ah na ciang un ci-in ah Pasian thu na pia hi. Tua pen ah hih phawkkikna i cihna thupiang khinsa teng telsak a, Thupiang khinsa bang, thupiang khinsa Pasian mite na bangzah ta Pasian thu na um a, Moses te, Abraham te bangzah ta thu na um a, tuate khempeuh te pen hih generation thak, khang thak ten thei kikkik a, tuate i tung panin a tha lai in a Pasian tawh kinai nading hi ci-in a. Tak ciangin a hih phawkkikna memorial in a i tu i tate thu hilhsak ding hi. Pasian thu le late, Pasian hoihnate pen gen toto ding. Tak ciangin a hih phawkkik nading, a piangsa thute i phawkkikna in a strengthen our faith. I upna mahmah zong hong khauhsak hi. Israel mite pen Pasian in a makaihnate nasia mahmah hi ciang, hih teng khempeuh pen Pasian i nasep hi a, Pasian in a amaute tung nasem hi a. Tua nasepnate zong ei generation to comes, mailam a Pasian mite, tu le tate in a suan a khakte in a tel toto, Pasian in a ei tungah hih bangin a nasem thei hi ci a tel theih nading hi ci-in a hih tah na gen a. Tua leh tu laitakin a Israel mite in a tu a tate a tel theih nading suangtum 12 na ciangin a, a tu le tate in a khang khat khit khang khat in a a tel theih nading in a hih bangin na bawl a, tuni in a modern memorials of grace, Pasian hehpihna, tu hun a modern science, modern era ah, tu hun ah en koi banga tel thei ding hiam cih Pasian thuhilhnate en leng, tuni in a Sabbath ni, Pasian in a hun tawntunga eite pen hun khenna le Pasian i gualzawhna, Pasian i tawlngakna le Pasian i gupkhiatna, Eden huan pana Pasian i mi, Pasian i piansak hong kipan hi cih pen, tua teng pana i tu i ta a tawp donga Jesu nih veina hong pai donga i theih nadinga hih Sabbath ni pen i phawk kul a, Sabbath ni pen siangtho takin a i tan kul. Tua mana hih gupkhiatna hi. Maw, tua mana Israel mite zong amau San Tuipite a kantannate, tak ciang Jordan gun a kantannate, Pasian in a tuikhate tuikhum a piangsaknate, na tampi a pia, manna mah a piaknate, tak ciang a tuamtuam an nek tui dawnte a piaknate pen mailamah a tu a tate in a hihte hang, hihte a phawk kik man un a Pasian i hoihna, Pasian i gupkhiatna pen a tel nading ahih manin a tuni in a zong eite hih modern, hih hun thak sungah, hun nunung lamah i tel dingah Sabbath pen bel eite in a hun nunungah a kisam mahmah thu hi cih pen hi takah, bang hiam cih leh Eden huan panin a Pasian i bawlsa foundation pen eite in a i tel kei leh koi bangin a mailamah Pasian i hoihna tel zo ding hiam cih thu hi. No. Tua khit tak ciangin a baptism, tuiphumna. Hih tuiphumna cih pen a memorial of new life in Christ. Jesu sungah suahthakna. Eite in a bang suahthakna cih tak ciang i mawhna khempeuhte sihsakna, tui sungah phum a i thawhkikna, thuman thutak Pasian tawh cihtakna, Pasian cihtakna hangin eite thuman thutakna, righteousness, diktanna i ngahna hi. Tua pen hih modern era ah, modern hunah kisam mahmah. Tua khit tak ciang hih communion, Pasian tawh hih nekkhawm nekna hi zongin a Pasian tawh omkhopna, Pasian tawh hun lakna, hih pen kisam mahmah. Tua in a bang hiam cih leh hih nekkhawm nekna mahmah zong tua hih modern hunah kisamna bang hiam cih leh Pasian in a, Jesu Khazih in a a pumpi pen eite a dingin a Kalvari mual tung piakhia, a pumpi kitam in a, a lute kitam in a, a pumpite zan in a, tua a sisan hong takna hangin a eite tuni in a gupkhiatna ngah hang a, tua hangin a ama kiangah ciah kik theih nading thu ngah hi hang cih pen tuni in a i tel mahmah ding thupi a. Tua pen a tu hun a eite in a tua suangtumte eite in a Pasian ciangsak nawn lo maw. Tua suangtum pen ciangsak nawn. Ahi hangin a Pasian in eite pen tua khempeuhte i phawk kik theih nading a Sabbath ni hoih taka i phawk a, Pasian i piangsakna a kipatna, ama khawl ni maw. Hih pen pawlkhatte in a, hih pen Judah mite hi ci, hih Sabbath i cih pen Judahte pian ma pek a a piang maw. Judahte pian ma pek a a piang Sabbath ni ci khong, mi thah lo, mi thah a hoih lohna pen hih Judahte pian ma pek a piang. Abel le Cain teng kithat, Pasian in a mawhsak. Tua hun pek a pen Pasian thuman ding le thukham om ahih manin a sihna pen mawhna na hi. Maw, kithahna pen mawhna na hi. Tua manin a Sabbath ni i cih pen Pasian i piansakna foundation hi. Tuni in a foundation om lopi a inn kilam cih om thei lo. Tua manin a Sabbath i tan kei leh tuni in a i foundation man lo cihna hi ta hi. Pentateuch i cih, hih Genesis, Exodus, Leviticus, Number, Deuteronomy, hih bung nga teng Moses a ding thukham Lai Siangtho i cih pen Pasian i foundation. US bangin a constitution. Hih constitution foundation ki-ukna, Pasian in a leitung a piansakna thu om kei leh, tuni a ci mai ni in a, atheist te in a hih Pasian om lo hi a cihcih pen bang a, Pasian om lo a cihcih pen tua en zong hi Genesis sunga Pasian i Sabbath om kei bei i cih le zong ei zong atheist te tawh kibang hi ta hi. Bang hang hiam piansakna um nawn lo hi. Pasian in a ni guk sung van le lei a sunga na khempeuh piangsak, ni sagih ni tak ciang pawlkhat ten a tawlnga bek hi ci hi lo. Na sim leu ciang tawlnga a siangthosak hi ci hi. Maw, siangthosak hi, biakpiakna ahih panin a siangtho. Maw, siangtho i cih tak ciang a nidang pen siangtho ci lo. Maw, tawlnga thei. Nidang pen tawlnga thei, a yang siangtho nam. Tua manin a tuni in a i theih mahmah ding a, look for the opportunity to celebrate His goodness with your family. Pasian a hih teng hong bawlsakna pen na tu na tate ahi zong na, na innkuanpihte, na minamte tawh Pasian tungah lungdam na koh kik theihna, Pasian i hoihna na theih kik theihna te hih teng na hih kul hi cih pen tuni in a hong gen ahi hi. Tua leh Pasian i hoihnate i mangngilh khak ding. Maw, den a i cih mah bangin a Sabbath tanna cih khawng tak ciang a, tuiphumna cih khawng, communion service, a nekkhawm nekna cihte khawng i theih kei leh pen Pasian i hoihna eite in a mangngilh tawh kibang. Tua leh eite in a Pasian hoihnate i mangngilh tak ciang bang ci, bang piang hiam cih leh forgot God's work, Pasian i hong sepna teng khempeuh mangngilh. Tua ciangin a en Pasian pen power nei lo, Pasian i hih zawh ciang om mah e, a hiang kei hih ding kisam e cih khat tawh eite gamta in a bang ci a, ei le ei kimuanzawkna tampi tak om. Tua takah i upnate pen hong kia ding a, tua takah bang ci, face consequences. Tuate hangin a eite pen consequences, dan ngah ding hi mawk ve. Israel mite zong dan ngah uh ve. Mah um lo ei ciang Pasian in a kum 40 sung paisak, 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 pai, pai in a tak ciang thu hi lel in a, a tawpna um tuan lo ei ciang a, a mi lui khempeuh Egypt gam pan a hong pai khempeuh teng guk valte pen Khanaan gam lut kha lo. Tua kum 40 sungah a suak a tu a tate bek le Joshua le Caleb te bek a lut kha uh ve. Tua manin a consequences i cih pen om mate. Vantung gam lut le lut lo ding bel gen thei kha. A hiang in a i up lo a, Pasian i muan lo a, Pasian hoihnate i phawk lo a, mate, Sabbath nite i phawk lo a, tak ciangin a, tuiphumnate khawng thupisak lo a, tak ciang communion service Pasian tawh kizop kikna i zong Pasian hong sihna a sa, ama i sisan hong buaknate hangin a i lungsim a bangci dia excite lo a i om khak leh mate consequences pen hong om ding a. Tua manin a Israel mite in bangteng mangngilh hiam cih leh Pasian in a Egypt gam pan a haksatna tampi tak tawh na lamdang lianpi tawh a lakkhiatna pen mangngilh lo a, tak ciangin a Situipi, Santuipi hong kantan uh tak ciangin a zong Pasian vangliatna pen hih zahta om cih pen hong mangngilh a, Pasian in a gam sungah kum 40 a pai sungin a khedap uh zong sia lo a, puan uh zong sia lo a, a nitang zong thuak kha lo a, mate, pawlkhat ten hih nitang thuak lo bek hi lo in a, Pasian aircon tawh tuam hi ci lai ve pawlkhat ten. Maw, hih zahta Pasian in nasepna pen tel kha lo. Tua bangah a tel lo ciang bang a result hong om hia? Salan lian 78, tang 41 pan tang 42 ah, they limited the Holy One of Israel ci ve. Limited, ciangtanna hong nei ta Pasian. Pasian i power pen hong thei nawn lo hi ci. Maw, tua manin a en Pasian i ciangtanna, Pasian i eite tung, Pasian tungah eite in ciangtanna, Pasian tungah upna i neih nop kei leh hun lui lai-ah Pasian hong gupkhiatna, hong huhnate, thupha hong piaknate tampi tak om a, tuate phawk nawn lo a, tuni in a i gamtat khak leh tuate hangin a consequences, eite in a mawhna thaman pen thuak thei hi hang cih pen tuni in a hong gen ahi hi. Tua manin a tuate phawk in a i lungdam ding pen thupi mahmah. Israel mite kum 40 Pasian in a gam sungah a kepcingnate, Pasian in a Israel mite abandon lo, koih khong lo a a kepnate amau na phawk lo. Tak ciangin a Red Sea, Jordan gun a kannate pen amau na phawk nawn lo. Tuate hangin a na lungdam nawn lo. Pasian i hoihna, Pasian in amaute tung a cihtakna, a thumaannate amaute in a hong phawk nawn lo. Pasian in a tua khempeuh phawk theih nadingah Pasian in a hanciam a na sem hi cih pen tuni in a i theih ding thupi a, tuni in a i nuntakna, na nuntakna ah Pasian bangteng na hong sem a, na phawk khak lo hong om hiam cih na kisit ding pen thupi mahmah maw. Tua bangah na phawk khak a, tua bangah na nuntak le pen Pasian sungah nang pen picing to semsem a, Pasian i present niam mauh lo cih pen tua hi ve. Maw, niam mauh lo cih pen Pasian omna dandan a. I tuna i zong mi kiang i lengna tak ciangin a amau i innkuante i omdan khat mah i zuih kul e. Nitak kikhawm hi le zong i kikhoppih kul. Nitak nai 5 an ne hi le zong i nekpih kul. Bang ci le ei zin leng hi veng. Amau kiangah it ngai a pai hi veng. Amau a nai 5 ne na ken nai 9 khong an ne ning e ci hi then khong piang thei lo maw. Tua dan a mihing piang thei. Tua manin Jesu Khazih zong eite in a it a, ama i presence, ama i omna mun ah i ut leh Pasian ngeina, a cihtakna, Pasian i thu, Pasian in a moral law, mi khempeuh a piansakna, ngaihsutna neite i hih ding le ngaihsutna neite i ngaihsut ding uh piak thukham 10 pen thupi mah. Hih thukham 10 pen Israel mite i thukham 600te tawh kisai hi ngiat lo. Hih pen moral, intelligent law maw. Hih pen thupi mahmah hi cih pen tuni in a thang in a gengen kik nuam hang. Tua Pasian in a na khempeuh Israel mite tungah na sem. Therefore we will rejoice in him ci in a Salan lai at pan a Israel mite hih zahta a makaih Topa tungah eite in bang hangin a lungdam lo ding hiam? Tua manin a khatvei tak ciang i problem te, i haksatnate hong tuam cik tak ciang eite in a khatvei tak ciang Pasian in suahtaksaknate kimangngilh thei. Khatvei tak ciang eite in mi sungah ahi zongin a mite kiangah nasepnate ahi zongin a mite tawh kipawlnate zong khatvei ciang a i pilna zong tawm kisasa thei. Tak ciangin a power, thahatna nei lo kisa thei. Ahi hangin a Topa i thahatna, Topa in a hih ciang dong tunpihna tuni in a phawk kik ding hi hang. Pasian in a eite pen cikmah hun a hong niamsak lo ding a, amah in a bangzahta haksatna le mawhna sungah i om phial zong Pasian i hehpihna le Pasian i mawhmaisakna pen eite a dingin a kicing den ahih manin ama kiangah a pai khempeuhte in a mawhmaina ngah ding hi cih pen Lai Siangtho in a eite tuni in a hong kamciam hi. Tua manin Jesu mah tuni in a en tangtang ding hi hang. Jesu pen eite pattern man, eite pi dan banga i kiteh nading pen Jesu hi. Tua manin Jesu i nuntakna pen eite in a man banga i et ding a, i paina khempeuh ah, aw, ka kituak hiam ci a man, Jesu pen ka sam ah nina bang hiam, ahih kei leh ka mit nai om hiam, ka khamulte sau lo hiam ci a, i man i ki-et mah banga Jesu pen i et tangtang ding. Tua mah banga eite in a zong i nuntakna piangthakna i neih a, Jesu Khazih Gumpa le Honpa i sang tak ciangin i kituiphumna dan mah a, Israel mite zong pen amau Egypt gam pana hong paikhiat a, Situipi sungah tui hong kiphum mah banga Jesu Khazih tawh zong hong genteh in a, hi takah thupitna khat a pam cia, Jesu Khazih zong Khanaan gam ahi hi, Israel gam pana thahna a thuak ding vantungmi in a gen tak ciangin amah pen Egypt gam a va tai se. Egypt gam a tai tak ciang, hong pai kik tak ciangah zong amah pen bang tui kiphum hi ci. Tua mah bangah Israel mite nuntak dan lian mah a Jesu zong pen tua limla mah a hong pai kik se hi. Cih pen tuni a thak a i phawk ding mah ta. Israel mite in a tua bangah Egypt gam pana hong paikhia hangin a, a miluite in a Pasian up ding, Pasian tungah a upnate uh a kip ding pen bel hong kip zo lo a. Ahi hangin a Jesu in a ama nuntakna ah Pasian i makaihna le ama sep ding a bawl ding khempeuhte haksatna tampi tak thuak a, Egypt gam bangah pai a, refugee dan mah in a gambel ah pai a hong pai kik hangin a ama i sep ding na khempeuhte pen hong sem zo hi. Pasian in a Israel mite pen Egypt gam pana a kamciamsa gam ah hong paipih a, tuni in a zong Pasian in ama pawlpi i cih tak ciang Pasian tate pen mate, hih haksatna leitung panin a eite pen vantung gam ah hong paipih ding hong kamciam khiatsa ahih manin a Israel mite a paipih Pasian pen tuni in a i biak Pasian hi. Tua manin eite zong hih journey sungah kum 40 sungah Israel mite a kilehleh mah bangah eite zong pen tu laitaka bang Pasian in eite hong sinsak nuam, Pasian hoihnate, Israel mite tungah hoihnate, i nu i pa, i sanggam, i pi i pute tungah hoihnate tuni in a hong sinsak a, tuate hangin eite bangci a thahat in a Pasian na sem in a, hih Pasian hoihnate, Pasian thu le late mite tungah i puak kik theih ding, gospel i gen kik theih ding pen tuni in a Topa in a eite hong deih hi. Hebrew 12 tang 2na sungah bangci, looking unto Jesus, amah i en tawntung ding a, amah pen na khempeuh hong mansak ding, hong zawhpih ding pa hi a, na khempeuh a piangsak pa, a at pa ci mai ni na. Hih leitung pen a patna pana a tawpna dong laibu khat hi leh Jesu Khazih pen tua laibu at pa hi man. Amah a sungah om khempeuh tel lua hi man a, tuni amah muang peuh leng ama sungah muanna i neih nak leh aman hong makaih ding hi cih pen tuni in a i theih ding thupi a. Tuni in a i nuntakna tua Pasian i hoihna, Pasian i nasepna khempeuhte muanhuai muancing ahih manin a, tuni in a Pasian i hoihnate phawk kik a, Pasian in a eite cikmah hun a hong nusia ngei lo ding hi ci-in a, tuni in a i phawk kik leh i tha hong dim kik ding a, muvanlai tha bangin hong dim kik a, Pasian i hehpihnate i sungah hong dim ding a, amah tawh tawntung tawntung in a nungta zo thei dingin a Topa in a i vekpi tungah thupha hong pia ding a, amah tawh kimuh dongin a, thahat in a, mapai in a, ama dikna puanin ei teng tuam den a, amah tawh vantung gamah kum tawntung kum tawntung in a mangkhawm ciat thei dingin a Topa in vekpi tung thupha hong pia ciat ta hen.